Imana ishubahiro. Asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kila sambela varia. Promela rideza. Hallelujah. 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 On isa turundi ijambo ry'Imana ongera ukande wisutarame uduhe ikidari. Uduhe ikidari dusirimbe duhudumiye niturangiza uyu mubyizi tukunangure dutahe. Imbaraga Mana ishobora byose Mana we bintu bane natwe kandi turagukeneye Mana dukeneye imbaraga zawe Mana Mana yaje we Mana we
Mana ifite imbaraga. Uhimbazwe Mana imbaraga no kwizerwa. Uri Imana ikomeye. Uhimbazwe byiringiro saba kumenya ibihe zose. Byiringiro bikomeye. Turi hano uyu mugoroba Mana we. Ko turagusingiza muri uyu mugoroba. Kugira ngo ariho ugaragara imbaraga zawe ziganze. Ureke ubwiza bwawe butegeke hano hantu Mana. Muri iki kibanza turagukeneye, imitima yacu iragushaka. Imitima yacu irakwifuza Mana. Haleluya makozi we. Haleluya. Mana lima tili mari solenga. Realizazione congele ma trovarie. Shendela ebizasyo de la rie. Baraganisa Yesu watsinze. Dukeneye ubwiza tanguza nganda la Mana ifite imbaraga. Mana ifite imbaraga. Uhimbazwe Mana y'ukuri. Turasubira. Cyane. We. Haleluya. Haleluya. Era. Joas. Haleluya. Ukundi tubuze twari tugombaga gukora hano hanze. Hari ibintu byinshi bihari bidukeneye twokora. Byinshi. Kandi hari n'ibindi bibi bidukeneye. Ibindi bibi biradukeneye hano hanze. Byinshi byasaje. Haleluya. Mana yanje we. Mana y'imbaraga we. Tugiye kongera. Turasubiramo. Dusirimbe. Dusenga Imana. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Nubona uzaye umwana ukabona ataje mu by'abandi bantu barimo. Gaheba. Uzohebe. Uzokure y'amaso. Ukabona iby'abandi barimo, ukabona iwari kugenda mu nzira zindi z'amatanga. Ukabona uwo ugahita uvuga ati Mana ngaho ibi nibyo bikwiriye urubyiruko rw'iki gihe. Ibi ngibi. Haleluya. Haleluya. Impamvu mbivuze niko mfite urubyiruko.
mfite abana bakuru kugira ngo managinge umusore w'imyaka 20 umukobwa w'imyaka 18 kugira ngo mwicaze ugorora ibitekerezo byiwe bigende uko yifuza utasenze ni ikibazo muri iki kinyejana. Haleluya haleluya utarasiribza cyangwa gusenge cyangwa gufata umwanya wo kwiyiriza ugorora bumva igitekerezo bavuga ngo iri jambo dadi yavuze turaryubashe turaryumvise dadi. Hari abandi ushobora kubwira umwana wawe igitaramo nicyo kiza gituma abantu bavuga ijambo rikumvikana mu rugo. Iyo wasengeye abantu ugatarama kugira ngo uwicaze umwana umwereke inzira yo gukiranuka cyangwa inzira yo kuja mu ijuru utarabimutoje cyangwa abikurebere ukundi wabizamutsemo biragoye. Haleluya haleluya bimushobora kubyumva jewe ndabizi 20 18 16 kigoye 13 icara hano dusenge umwana akaza akavuga ati ndemeye. Ejo yarafite gahunda yo kuja gusura abandi bavandimwe ukamubwira ngo papa oya ndabyanze bireke uzogenda ikindi gihe. Umwana agahita yamura imyenda agasubira mu ntebe akabyumva n'umutima w'urukundo kandi akumva arishimye. Wowe mwishyuye gahunda ziwe yarafite atari imbaraga z'igitaramo. Ibyo bintu ntibizokunda muzana abana bacu abasore muzamuza dutarame hano. Haleluya turasubira dusirimbe. Je ndabizi kugira abana bangana kuriya ni bande baba mu uretse ingagizi bayo ni bande baba mu ruhe wewe ni bande mu ruhengeri ninde ubayo niki ninde washaka kuja mu ruhengeri naje nageze mu ruhengeri ngigise n'abandi mu ruhengeri ndavuga ati ngo hari inshuti ziwe iki kibayo inshuti ziwe izo nshuti izo jewe ntazi ndi umutaramye zo mu ruhengeri wewe uzikuye nta mwana wo mu ruhengeri mwiganye hano Kayonza. Haleluya haleluya ndabyumva kugira ngo pindure ibitekerezo bye byasabye ngo mfate intebe ngasohoka ndara hanze ndasenga mu gitondo ndamwicaza papa turaganira arangije arabyumva mwereka imbogamizi zo gusura abashyitsi n'imbogamizi zo gusura ingo nziza arabyumva ngenda mwereka ingaruka nagize nuko. Haleluya arabyumva arambwira ati sasa ngiye ngusabye ikintu kimwe uzazureka kuva guhera ku wa gatatu uzazureka nzazaje gutarama i Kigali. Sawa iyo devoir ntiyonanira kuja mu gatatu zoza nishura amafaranga zoja kuri Stella namanishura ibihembwe 2 amezi 2 nabamubwira ati amezi 2 afite imisi niyi ndagishuye uyu mwana nazaza hano muhite mumweteke gusa agenda aje gutarama utasanze kuragira ngo umwana yo kumvira biragoye. Mushobora kubyumva ariko kubera Imana kubera imbaraga z'Imana Imana izitugirira neza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kandi ni utanaseze konyine kugira ngo utunge urugo umudamu wawe mubane mu rugo muvugane mwumvikane akumvire mada ngwino ndangije gufungura kuraho ibi bintu afite uburenganzira bwo kuvuga ngo ndanze arabufi ndanze bikureho afite uburenganzira president sheri ngwino ukureho ibi bintu afite uburenganzira bwo kuvuga ngo nawe wobikuraho nawe uri umuntu nawe wobikura urugo gano twembi turarusangiye afite ubwo burenganzira ariko ukamubwira ngo mada sheri ngwino ukureho ibi bintu bikureho
akazana utaratibu akabikuraho. Hari akandi kandi wasize hano ngo nducishe